Zencefilli bal, öksürük ve boğaz ağrısına birebir. Balın lezzetli, faydalı ve besleyici bir gıda türü olduğu binlerce yıldır bilinir. Sağlıklı yaşam konusunda faydaları saymakla bitmez. Vitamin ve mineral deposudur, bağışıklık sistemini güçlendirir. Bal, tek başına bile bu kadar faydalıyken son yıllarda sıkça duyulan bal-zencefil birlikteliğinin yararları ise oldukça fazladır. Günlük tüketim konusunda mutlaka doktor onayı alınması lazımdır. Zencefil-bal karışımı faydaları: boğaz ağrısı ve öksürüğe iyi gelir. Grip, nezle ve soğuk algınlığına karşı korur. Vücuda enerji verir. Sindirim sistemini dengeler. Mide bulantısını hafifletir. Anne sütünü artırdığı düşünülür. Adet sancılarında rahatlatıcıdır. Ses kısıklığına iyi gelir. Sakinleştiricidir. Metabolizmayı hızlandırır. Kalp damar sağlığını korumada yardımcıdır. Cinsel gücü artırır. Balgam söktürücüdür. Zencefil de tıpkı bal gibi, tek başına bile birçok faydaya sahiptir. Balla karıştırıldığında çok daha yoğun ve yaygın bir şekilde sağlığa olumlu katkılarda bulunmaktadır. Bal-zencefil bileşimi, dünyanın birçok ülkesinde çok eskilerden beri bilinip kullanılmasına rağmen, ülkemizde ancak son yıllarda yaygınlaşmaya başlamıştır. Önceleri Osmanlı mutfağına ilişkili olduğu yabancı ülkelerden gelmekte olan zencefil, Anadolu'da değilse de Osmanlı başkentinde tanınmıştır. Ülkemizin iklimi zencefil yetiştirilmesine uygun olmadığı ve bir süre dışarıdan getirilemediği için bir ara unutulur gibi olmuşsa da son yıllarda mutfaklar zencefille yeniden tanışmıştır. Zencefil balın karabiber, limon gibi diğer sağlıklı besinlerle birleştirilerek faydasının ve lezzetinin artırılması, yeni kullanım alanları keşfedilerek kullanımının yaygınlaşması sayesinde birçok araştırmaya konu olmuş, tıbbi tedaviye ek yardımcı unsurları ortaya çıkarılmıştır. Toz zencefil bal karışımı faydaları içinde cildi güzelleştirmesi ve cildi beslemesi de vardır. Zencefil bal cilde faydaları olan bir karışımdır. Bu lezzetli ve şifalı karışım maske olarak kullanıldığında hafif cilt sorunlarını önleyerek daha dinç ve ışıltılı bir görünüme sahip olmanızı da kolaylaştırabilir. Süt-zencefil bal karışımı faydaları arasında ise nezle ve gribe iyi gelmesinin yanında özellikle karaciğeri temizlemesi de bilinmektedir. Zencefil bal karışımının 13 faydası. Zencefil bal limon karışımı faydaları da zencefilli bala C vitamini eklentisiyle 2 kat etkilidir. Hem hastalıklara karşı önlem almak, hem de biraz kırgınlık hissedince hızlıca kendinizi toparlamak için doktor onayı aldıktan sonra eğer alerjiniz yok ise veya kullandığınız ilaçlarla birlikte tepkimeye girmiyor ise tüketebilirsiniz. Boğaz ağrısı ve inatçı öksürük için çok etkili bir ev takviyesidir. Grip, nezle, soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklarda vücudunuzu korur ve bağışıklığınızın güçlenmesine yardımcı olur. Vücuda enerji verir. Sindirim sistemini dengeler. Sindirim sürecini hızlandırır. Mide bulantısına karşı faydalıdır. Anne sütünü artırdığı düşünülür. Adet sancılarında rahatlatıcıdır. Ses kısıklığına iyi gelir. Sakinleştiricidir ve sinir hücrelerinin yenilenmesine yardımcı olur. Daha iyi bir uyku uyumanızı sağlar. Metabolizmayı hızlandırıcı, kan şekerini dengeleyici etkileriyle zayıflamaya yardımcıdır. Kalp damar sağlığını korumada yardımcıdır. Kandaki yağ düzeyini düşürür. Zencefil bal karışımı cinsellik üzerinde de çok faydalıdır. Çünkü kan dolaşımını hızlandırıcı etkisi vardır. Zencefil bal karışımı balgam söktürücüdür. Bu faydası sayesinde solunum sisteminizi zararlı mikroorganizmalardan arındırabilir.